Un di e promé kambionan òf promé kos ku pueblo ta mira ta e premio e hala di shoko. Manera boso sa, Parlamento su logo ta un shoko, dus nos tin un premio e hala di shoko. E premio aki nos a start kuné, òf mihor dicho, nos a start ku e promoshon di dje dia 21 di ougùstùs, di yüli, sòri, e ta bai te 21 di ougùstùs. Nos mester bisa ku e reakshon ta hopi bon. Nos tin e un flyer ku nos a manda rònt i nos lo por fasilitá bosnan esaki tambe ta. Riba e flyer tin un QR code, via e QR code ei bo ta drenta haya e formulario digital. Riba e formulario aki bo ta pone nòmber, informashon di e persona ku abo lo kier òf mihor dicho e hóben ku abo lo kier nominá komo e hóben pa haya e premio aki. I na parlamento nos ta bai tin un komishon ku ta konsistí di e lider, diferente representantenan di e frakshonnan. Anto e representantenan aki ta bai wak tur e nominadonan. Di tur e nominadonan nan ta bai saka tres i e tres nòmbernan ei ta bai den un reunion den sala kaminda e 21 parlamentarionan ta bai eskohé kual ta bira e persona, e hóben ku nan ta haya ku meresé e premio aki. I e premio aki nos lo bai entreg'é dia 9 di sèptèmber ku ta e apertura di aña parlamentario. Nos lo bai rekonosé e hóben aki komo e hóben ku ta haya e premio Hala di Shoko pa promé bes mirando ku nos ta aña parlamentario 2025, 2026 ke men na 2026 ta e aña ku Parlamento di Aruba, Aruba ta selebrá 40 aña di pais Aruba. E idea e idea ta bai ta diferente selebrashon den e aña 2026. Nos tin un komishon ku ta trahando riba e diferente ideanan ku a bin dilanti, wak kua kua di nan tur ta faktibel pa por ehekutá. Entre otro un di nan ku nos tin ta bai ta un open dag. Dus e idea di open dag ta ku kada frakshon ta bai haya e oportunidat di tin un un stand kaminda nan por display nan frakshon representá den parlamento, kon e frakshon aki ta, kuantu aña e tin den parlamento, kuantu asiento e ta representá i banda di esaki pueblo ta bai haya chèns di drenta paden tambe wak e sala, wak e ofisina di di presidente kimen pa pueblo drenta su kas. Paso tur ora bo ta skucha kas di pueblo, kas di pueblo pero no tur ora pueblo ta yega kas i ora nan yega tambe ta hopi biaha ta den tribuna nan ta sinta ta wak un reunion pero pesun ku nunka no konosé parlamento ku semper a wak via di un potret òf via di telebishon ta bai tin oportunidat ku e pueblo por yega kinan drenta i mak mei su kas, su sala di parlamento.